tơlơi mơ̆ng ačar Thái Lan, lơ 24, blan 7. Brơi abih bang ayŏng adơi thâo, thâo kơ run lĕ kăn lăm đĕ klem plư. Lu mơta trĕ lĕ yơh, tơlơi Yuan plư, tơlơi Yuan tĕč, ngă kơ ƀôn sang ta. Tơlơi anai yơh, tơlơi ayŏng adơi ƀôn sang ta lu đa, ƀing met, ƀing wa, lu ayŏng adơi yơh, tơña rai ayŏng adơi. Tơlơi anai. Tơlơi anai ƀu djơ̆ sa čăn kơ mơi kơ ayŏng adơi ƀôn sang, abih bang ană mơnuih yơh. Anai tơlơi đaŏ kơ lĕ, mơ̆ kơ lĕ. Ơi Adai tŭ rĭm čô ană mơnuih, ta abih bang ta, thâo hmâo tơlơi pơmĭn, lĕ hmâo tơlơi ƀuh, trĕ Yuan ngă, ta thâo, ta ƀuh. Anŭn ta thâo ruă Ơi Adai ta, ruă pran jua ta. Tơlơi anai ta ƀuh, čang ta abih bang ta čang thâo kir. Đăm kơnang ôh, čang mơ̆ tŭ kơnang pơ anai, kơnang pơ adih, čang kơnang mơ̆ ih. Ta thâo nao ih anŭn, kơnang anŭn. Tơdang ta anŭn khŏm pơmĭn khŏm ƀuh yơh trĕ Yuan ngă. Ta ƀuh anŭn anai ta ngă lĕ. Ta thâo yơh trĕ ñu, anŭn tơlơi lĕ kĕ ñu, tơlơi ñu ngă kơ lŏn ala kơ ƀôn sang kơ ayŏng adơi ta. Ñu lĕ kơ mơi kơ lu mơta trĕ lĕ yơh tuyên truyền. Anŭn mơ̆ kơ mơi tuyên truyền ayŏng adơi. Tơlơi anai mơ̆ kơ mơdah đĭ yơh, mơi kơ ƀuh, mơi kơ Yuan ngă kơ mơi kơ, mơi kơ đuaĭ yơh kơ ƀôn sang ta, kơ plơi pla ta ôh. Mơi đuaĭ yơh kơ Yuan. Tơdah mơ̆ Yuan anai mơ̆ kơ đuaĭ ayŏng adơi ƀôn sang. Mơi kơ hmâo mơ̆ tơlơi rơngot mơi kơ, mơi kơ hmâo mơ̆ tơlơi hning mơi kơ. Tơlơi ruă mơi kơ thâo mơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang. Anai Yuan lĕ kơ mơi kơ tuyên truyền chống đối. Ñu lĕ kơ mơi kơ phá rối, anŭn mơi kơ phá rối lĕ, anŭn mơi kơ ngă kơ lŏn ala Yuan lĕ, kơ ƀôn sang ñu lĕ. Ñu mơ̆ tŭ lŏn ala ta ayŏng adơi ƀôn sang. Ñu mơ̆ tŭ ƀơ̆ng hma jŭ ta, kơ ƀơ̆ng sang ƀơ̆ng hma ta. Ñu mơ̆ ngă kơ ƀôn sang ta kơ mơi kơ. Tơ ñu lĕ brơi tơlơi lơnge, tơlơi mơak mơñai. Ƀuh mơ̆ ñu pơwĭt hă, ƀing đaŏ hă. Tơlơi ƀă plơi kâo, tring kâo, lĕ mă lĕ, sa čô tring kâo wĕ. Lăm lĕ ah, tring kâo mơkŏn, ih ƀuh sa rup kơ. Ih ƀuh mơ̆ tơlơi soh mơ̆ ih lăng hă. Ñu mơ̆ anai suă, anai sŭk čuah hă, phă tâo hă, mă lŏn hă. Phă lu mơta trĕ lăn yơh ƀơi lŏn ala adih. Lĕ anŭn ñu tŭ mơ̆ krư̆, ană plơi pla ta ƀôn sang ta. Ih ƀuh, hlơi tuyên truyền, hlơi ngă. Yuan anai ayŏng adơi ƀôn sang. Tơlơi mơ̆ gơ̆m brui anŭn krăp hrơi mông brơi kơ ƀôn sang ta hmâo đĭ ai. Lĕ anŭn hmâo pran jua, hmâo ƀuh trĕ Yuan ngă, hmâo tơlơi pơmĭn, lĕ anŭn hmâo gum gôp, đăm hil dơ̆ng ta, anai čơrŏ dơ̆ng ta. Tơdah tơdŭk pơ plơi pla ƀôn sang ta, tơdang ta mơ̆ djru gum anai rai. Ih đăm mơ̆ ôh Yuan anăm plư ih, tơdang ih hil kĕ anai čơrŏ tơdang ih. Ih đăm mơ̆ ñu ôh. Tơlơi Yuan, Yuan ñu yang sat ayŏng adơi ƀôn sang. Anai ñu ngă ñu mă ih, ñu plư, ñu ƀač ih lĕ, ñu mă ih, ñu čăm piêng ih, ngă sat ih, krư̆ ih. Anai ñu lĕ đa lĕ lu kơ mơi kơ đa lĕ. Kơ ayŏng adơi kơ ƀôn sang kơ đa đuaĭ pơ Thái ñu lĕ. Yơh ñu lĕ kâo wĕ. Ñu lĕ thằng chạy trốn ñu lĕ. Lười biếng ñu lĕ. Ñu bình luận trong điện thoại kâo ñu lĕ thằng lười biếng, lương muốn đi làm lương nhẹ, việc nhẹ lương cao, ih ƀuh tơlơi ñu pô. Kơ tơƀuh trĕ lăn pô, ayŏng adơi ƀôn sang. Čing ñu yơh pô pơdjai mơnuih. Čing ñu yơh pô anai dăp lŏn ala ta. Čăm anŭn ñu pô ih ƀuh. Yang sat kơ tơƀuh lăn trĕ ta ôh. Kơ nao kơ tơlơi rai yơh. Kơ nao kơ tơlơi tuč yơh. Yuan kơ abih lăn đai. Kơ arăng ka, arăng rit. Ñu brư̆, brư̆ yơh. Arăng lĕ. Anŭn lĕ kuet anŭn arăng đŏh ñu. Djŏ djit, djŏ čang, djŏ abih yơh. Yuan ăt sĕ mơ̆. Arăng čang nao kơ ñu, arăng ngă kơ ñu. Ƀing ih lăng ƀơi anăp adih. Ih ƀuh tơlơi lơ čang truh ƀơi lŏn ala anai ñu lĕ lơbŭ kơ thel angin jan ih ƀuh yơh. Anai ƀơi lŏn ala ñu rai pluk plak, yơh anai jan angin lơbŭ ih ƀuh yơh ayŏng adơi ƀôn sang. Anai ảnh hưởng djŏp ƀơi anai anŏ ayŏng adơi ƀôn sang ƀơi ta ta. Tơpă anai anŏ trah tring ta adih ñu mơ̆ jan lĕ mơ̆. Tơm ƀơi lŏn ala ñu mơ̆, yơh anai mơ̆, ih ƀuh tơlơi lơbŭ, tơlơi truh kơ ñu, arăng kah hmang ñu brư̆ brư̆, ñu ƀu thâo plih ôh. Ih ƀuh yơh tơlơi nao ƀơi lŏn ala arăng, tơlơi nao ƀơi čar arăng adih, anai arăng khao ñu arăng phak ñu. Tuč tơ Liên Hợp Quốc lĕ ayŏng adơi ƀôn sang pơmŭt ñu danh sách đen mơ̆ ih ƀuh ih anŭn, trĕ Yuan. Ƀing đại học lĕ ñu, lĕ ƀing công an ñu, ƀing ñu mơ̆ dăp lŏn, lĕ công an ƀing ñu mơ̆ pơdjai mơnuih. Ƀuh anăm mơnuih ƀing čar drŏng, čar rơgơi, čar bruă. Ih ƀuh yơh mơi tui kơ mơi dŏ pơ čar Thái, lĕ ƀơi čar tam kŏn, mơi ƀuh mơ̆ anai, mơi dŏ pơ anai thực tế, mơi dŏ lŏn ala. Lŏn ala arăng rơgơi, mơdrŏng, khăp kơ ƀôn sang, mơtô blang mơnuih. Tơlơi brơi ƀơ̆ng huă arăng ƀu thâo, arăng hmâo brơi công ty, arăng dăp dưm brơi. Yơh mluk mơtô, yơh ih thương plư, tui kơ mơi lĕ rai kơ kâo, ih ƀuh yơh kâo phat ih Facebook. Ñu lĕ tơdah lĕ ih wĭt ƀu hmâo pơmă pơdjai ôh, ih ƀuh yơh. Mơ̆ng lơ lĕ ñu lĕ kơ mơi lĕ mă 20 tỉ, ih ƀuh yơh. Anai tơlơi anŭn dih ñu lĕ. Anŭn mơ̆ kơ mơ̆ ayŏng adơi, mơ̆ kơ dŏ sang krư̆, mơ̆ kơ ƀuh yơh. Mơ̆ kơ thâo yơh trĕ ñu, ñu tơdet mrâo anai anai ñu hmâo ayŏng adơi. Anŭn mơ̆ ñu mă ñu ka ƀu bưm ayŏng adơi. Brơi abih bang ƀing ta, ƀôn sang ta, ayŏng adơi plơi pla. Ih đăm hmư̆ tui ôh Yuan. Tui ƀai rai pă. Tơdah lĕ Yuan đuaĭ wĭt ƀơi lŏn ala gơ̆p ngơi dih. Lĕ ih čang nao. Ih đuaĭ tui Yuan anŭn yơh, mơ̆ng anŭn yơh ih ƀuh. Ih čŏk mă hĕ mĕ. Hlơi kơyâo ih, hlơi djru ih. Mơ̆ng anŭn hmâo pô djru ih ôh. Ih lui wơ̆t bruă anŭn ih ngă anŭn. Ih đuaĭ tui ƀôn sang ih, plơi pla ih. Ih čŏk bruă ngă hmua ih, hơdip ih čang ƀơ̆ng čang huă. Ih mă prăk Yuan, Yuan tơlơi mčôt mčao. Ih anŭn ih dŏ tơm ƀing ih. Yuan dŏ tơm ƀing ih, tơm ƀing ih dŏ tơm Yuan. Yuan mčôt mčao ih brơi ih sem tui wơ̆t dră Yuan đar ih anŭn. Brơi Yuan mčôt brơi ih nao ngă kơ plơi pla kơ ƀôn sang ih anŭn. Tơl anŭn mơ̆ kơ mĭn thơ đĭ, ayŏng adơi ƀôn sang. Tui yơh mă mlei anai ƀuh. Anai ngă chủ tịch lĕ, ƀu sa el sai lĕ. Ngă chủ tịch anŭn yơh kĭ anai Yuan. Yuan mŭt anŭn ƀu krah ƀôn anŭn ngă, ƀôn Pôh, ƀôn Pan, ƀôn Čik, ƀôn Kuing, ƀôn anŭn, ƀôn Ênan dih anŭn mơ̆, ƀu abih laih kĭ brơi Yuan. Anai ngă Yuan lui yơh, tưng yơh. Anŭn mơ̆ lĕ đĭ anai lĕ. Ñu lĕ tháng 3 anai ƀuh anai blah ñu, ƀuh yơh. Mơ̆ng tháng 3 lơ laih ayŏng adơi ƀôn sang. Pô ƀuh mă mlei anai. Ih ƀuh yơh. Ƀing anŭn ƀing asâo Yuan, ƀing alah ayŏng adơi ƀôn sang, sĭ lŏn ala. Kĭ brơi Yuan mŭt anŭn pơdjai ƀôn sang ayŏng adơi ƀôn sang. Ƀing ñu thương anŭn, mă pluan anŭn. Ih ƀuh mă pluan lĕ. Ta đaŏ mơ̆ng ngă anŭn. Hiam đaŏ ngă anŭn. Yang Yêsu kơ đaŏ Ơi Adai. Ană čô Ơi Adai lĕ anŭn. Mơ̆ pơdjai hiam anŭn. Pơ̆ng kơ mơi kơ ană mơnuih kơ anŭn. Mơ̆ kơ ƀuh lĕ, mơ̆ kơ lĕ. Mơ̆ ƀuh tơlơi djơ̆ anai, mơ̆ kơ čang kơ tlaih ană plơi pla kơ ƀôn sang anai, mơ̆ kơ lĕ mơthơ đĭ ayŏng adơi ƀôn sang. Mơ̆ kơ ƀu čang hmư̆ yơh ñu ngă asâo Yuan. Sĭ mă lŏn ala kĭ, mă ană mơnuih ta kah ƀơ̆ng mă prăk. Ƀu djơ̆ yơh anŭn ayŏng adơi ƀôn sang khăp ƀôn sang ƀing ngă bruă prŏng, ngă chủ tịch, ngă lĕ hrăm lớp 12. Ngă hrăm đại học, đại học arăng mơ̆ tơlơi pơmĭn, đại học ƀơi arăng. Arăng đại học arăng ngă ƀôn sang Jrao. Ƀing lớp 12 anŭn ƀing mơ̆ ngă công ty, rơ̆k ƀôn sang ngă. Anai công ty ƀu hmâo, anŭn hmâo sĭ ană mơnuih yơh, sĭ lŏn ala yơh, kĭ brơi Yuan mŭt lŏn ala tơma anŭn yơh. Mŭt anŭn yơh, lĕ anŭn mčôt mčao brơi kơ Yuan yơh, anai ngă lĕ, anŭn mčao ƀôn sang yơh. Tơl anai mơ̆ kơ brơi ƀing ƀôn sang tơm plih, đuaĭ wĕh. Dua tlâo dơ̆ng, brơi ih sem Yuan mčôt brơi ih ngă kơ ƀôn sang ih. Ih ƀuh anŭn tơlơi ñu brơi prăk ih. Anŭn ih dŏ tơm ñu anai brơi mơda ih thâo yơh, ih ƀuh yơh dră Yuan ngă. Anai Yuan lĕ ƀing Yuan tŏ ayŏng adơi ƀôn sang. Tŏ anŭn lŏn ih ñu mă mơ̆n lah. Sang pơk ih ñu mă mơ̆n lah. Ih lĕ Yuan tŏ, đa thực tế yơh hơnŭn, ih khôi ƀôn ñu, ih ƀuh mơ̆. Đĭ mă adih anŭn, yơh thŏng mă mơ̆n lah, ƀing ñu hơi anŭn. Anai eo kâo kơ, brơi mă adih ñu, ih ƀuh thực tế anŭn yơh ayŏng adơi ƀôn sang mơ̆ kơ brơi krăp tơlơi mơ̆. Yơh ƀing ih lŏng kuet ih ƀuh mơ̆ lĕ công an. Công an kơ bảo vệ ƀing xâm lược xâm lăng lŏn ala ta kơ. Anai công an hyu hrip ƀôn sang, kơ nao pơdjai anŭn, ƀing ñu hơi ƀơi kơ xâm lược xâm lăng lŏn ala ta anŭn. Mă ƀôn sang pơdjai prai anŭn. Ih ƀu thâo ƀuh yơh, hơčô mă hơčô anŭn čô dŏ ĕp, čô mă hơčô, čô dŏ ĕp. Mơ̆ Yuan lĕ čang mơtao anŭn. Pơai pơtôi hĭ Yuan, ih ƀuh yơh. Anai kơ tơmâo djai, anai ƀu tơmâo anŭn tlaih hơdip anŭn. Tơl anai mơ̆ kơ brơi đĭ, brơi ƀôn sang ta ƀuh, ƀôn sang ta thâo, brơi ƀôn sang ta đuaĭ wĕh. Anŭn tơm đa rah hlâo dih, ih tơmâo Yuan, ih hơdip mơak mơñai. Ih nao ƀôn anai, nao ƀôn dih. Ƀing ih pơm ê, ƀing ih lĕ tuyên truyền, ƀing ih lĕ phŏng ƀô̆ Yuan lĕ kơ ta dih thôi. Hơdip tơm dơ̆ tơm đơr, ih nao čuă ƀôn anai, ƀôn dih, mơak mơñai mơ̆n. Anai đĭ dih ƀu lăng thâo, ih ngă hmua mă krư̆ mơ̆n. Anai tơmâo tơlơi hơdip dih. Mơ̆ ƀôn sang lĕ ƀuh dua anai ñu čŏng người thi hành vụ, ih ƀuh yơh tơlơi ñu lĕ. Tơlơi ñu čŏng. Ñu tui tơl pơk tơl sang tơl đăk hmua ta. Ñu nao phă prai ta. Ană plơi pla mơnuih ƀôn sang ta. Ƀing ih tui nao ƀơi Hà Nội ih dih, ƀơi Sài Gòn ih dih. Ƀu hmâo ôh ayŏng adơi ƀôn sang. Brơi abih bang ayŏng adơi ƀôn sang ta hmư̆ kơsem. Lĕ anŭn brơi ƀôn sang ta thâo hrăm plih wĭt dơ̆ng. Đăm hmư̆ Yuan ôh, mơ̆ng Yuan anai yơh, ih rai pơk rai sang, ih hmâo lŏn hmua dŏ ôh, hmâo lŏn sang dŏ ôh. Anai thường, tui djai thường lĕ, ñu lĕ hmâo Yuan hmâo dih đĭ ih mĭn lah. Hmâo ƀañ ƀơ̆ng. Mơ̆ đưm đă rah hlâo dih tơmâo Yuan kơ anŭn ta hơdip lĕ. Dua tlâo dơ̆ng ƀu hmâo Yuan anai ta, hmâo Yuan anai abih lŏn ala ta. Lŏn hmua ih dŏ ƀu hmâo, lŏn sang ih dŏ ƀu hmâo. Kơ anai mơ̆ gơ̆p thơr grăp hrơi mơ̆.